Phainai hinwi tini oro phai manjak phaibaikha. Abono chini madam, 40 voter rokno chini madam ni yathai chwng yachak lainai oro tabuk. Bubagra long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Long live, long live! Lamsogo, lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Long live! Long live, long live! Long live, long live! Lamsogo, lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Jai! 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 Friends, o nogo program o bwswk voter phaijak kha, bwswk family. Hambai, norok jotono no. Teibo hambai kotor ma rio, tei ma khulumbo chini ha bubagrano. Bubagrani maya, tei bubagrani tongmung, chini borokni bagwi aswk tei bo samung khai tongmani bagwi tini oro 15 family ni 40 voter chwng bai. Ha? 44 voter chwng bai, kwbangma BJP, CPM, IPFT yakarwi Tipra Motha no khaisinai. Chini ha nok thangbai chwng tongsinai hinwi khaima bagwi ani khajani takhuk chwngno ang kha bai khuk bai lamsogo phaidi. Norok bai chwng bai thansa khlaino chwng chini o hano rokha khaiyano chini constitution solution no chwng tikhlainani bagwi chwng jotono phan nango, jotono chwng thansa kok baksa, kha baksa wngnani nango. Aboni bagwi norokno belai belai khe hambai ma rio. Norok bubagrani ringmani no khnaui, bubagrani khorang khnaui tini chwng bai baksa oro samung khainai hambai. Borok agi tongo, mane, corona chini nwng secretary, ang bo Maharaja je thansa mari no nuhurwi, o thansa no hamjagwi no ang tini o Tipra Mothani panda o. Nini sinimung wngkha takhuk? Ani mung wngkha Sananta. Tam bisini? Ani o Santinagar. Santinagar. Abo GP da naki BC? Gram Panchayat. Oh, oh. Hinkhe obo hinkhe tinini je program khaimani area? Hambai.